responsab e mo'nn anpes li kontigne pou li pa fer pli dega pli devan. Se pou sa, mo'nn tegn so veikil, mo'nn tir so lakle, e mo'nn telefonn lapolis, e mo'nn fer lapolis vinn pran li ale. Kan ou'nn trouv sa insidan la, ki'nn pas dan ou latet, hein, a se moman? Wi, mo'nn trouve ki enn sofer iresponsab. Ni mwa, ni ou, personn pa pou kontan ki nou zanfan pe mars lor trotwar, li, kouma nou dir, li sou inflians lalkol, li mont lor trotwar pou touy nou zanfan. Bon, se pou sa mo bizin aret sa. Se pou sa ki, me get sa, Premie Minis pe fer so zefor, mem komiser polis, lapolis an zeneral, me nou piblik, nou bizin asim nou responsabilite. Bon, e mo fer enn apel a bann Morisien, si zot kone ena enn dimoun li sou la, anpes li ale, pou li pa fer pli dega pli devan. E zordi, ou gagn sa pri la, pou ou, ki li sinbolize? Enn gran ankourazman, enn gran ankourazman. Mo remersie Premie Minis pou sa e komiser polis. E an lokazion 252 laniverser, mo dir enn bon aniverser a tou lapolis.